Eléyìí ni oògùn ẹ̀dà àti obìnrin tí nǹkan oṣù rẹ̀ ò bá ṣe dáadáa. Ẹ wo tòkè yìí, èsúrú funfun, á rẹ, á sá tí yóò gbẹ. Tó bá ti gbẹ, á lọ̀ kúnná, á lọ̀ kánbílálà díẹ̀ mọ́, kánbílálà díẹ̀ mọ́. Obìnrin náà máa fi fọ́ ẹ̀kọ mu ni. Obìnrin náà máa fi fọ́ ẹ̀kọ mu ní ojoojúmọ́. Bákan náà, ẹ wo èyí tó wà ní ìsàlẹ̀ ẹlẹ́ẹ̀kejì yìí, oògùn tí nǹkan oṣù obìnrin tí kò bá ṣe déédé, tí kò wá dáadáa. Ẹ lọ wá ewé kórópòó wẹ́rẹ́, kórópòó kéékèèké, àwọn kéékèèké yẹn. Ẹ ti rí báyẹn. Ọjọ́ tí obìnrin bá rí nǹkan oṣù, ọjọ́ náà ni yóò ṣe àgbo yìí. Á já ewé náà, á gbó, á fi, tó bá ti gbó, ọtí ni á fi gbó. Ẹni náà yóò máa